Pamiarsa, gerakan bersih lingkungan saking leluu, utamanyane leluu plastik, mangda setata rajeg kamargiang. Ngicénin edukasi kabuatang pisan antuk nglestariang palemahan ring Bali saking kawéntenan leluu plastik ngawit saking alit. Leluu pinaka pikobet samian angga sané patut kaicén pamargi. Punika mawinan saking kawéntenan sekolah mangda setata rajeg ngicénin edukasi majeng samian sisia antuk nincapang uratian ring karesikan wewidanganipun. Napi mawinan rauh mangkin Bali kantun ngamargiang makudang program antuk nes leluu plastik sekali pakai. Tokoh pemuda Badung Gedé Arine Sawijaya maosang, leluu plastik pinaka amongan samian angga sané ngawinang palemahan Bali bebas saking pikobet leluu plastik. Kaaptiang taler mangda krama wicaksana antuk nganggén plastik. Ngicénin edukasi indik nes leluu plastik kakawitin saking alit, malarapan antuk tedun langsung ring lapangan, ngresikang palemahan, sapisanan nyobiahang indik baya leluu plastik. Yéning parindikan punika sida mamargi becik, kajantenang Bali sida bebas saking baya leluu plastik. Ya, karena sampah ini adalah masalah kita bersama, setidaknya kami dari sekolah mengedukasi siswa-siswa agar lebih aware atau lebih peduli dengan sampah mereka. Karena bagaimanapun sampah ini adalah tanggung jawab kita bersama. Bukan maksudnya stop menggunakan plastik atau hal-hal yang menjadi sampah yang tidak bisa diurai. Tetapi bagaimana cara kita untuk sedikit tidaknya diet sampah atau diet plastik, mengurangi penggunaan yang berkaitan dengan sampah plastik tersebut. Tiosan punika, Komang Sudiarta, sané sapisanan pinaka aktivis dahat nyokong ring gerakan bersih sampah sané kamargiang ngawit saking sekolah. Edukasi majeng para sisia puniki kaaptiang sida rajeg kamargiang. Edukasi itu harus muncul. Kalau misalnya sudah dewasa agak susah sekali. Nah, kita konsisten sekali di sana yang terjadi, yang harus diserius, yang lebih kita edukasi. Jaya Kusuma, Bali TV.